Okay. Ilọk eto tala juon lo. Hey! Keilọk me. Keilọk. Ilọk ea, keilọk. Ilọk ea, keilọk. Keilọk, keilọk, keilọk. Ilọk ea, keilọk. Kapit in tata. Kapit in tata. O, pejañ wa. Pejañ. Pejañ, pejañ. O, yeah, pejañ. O, yeah, pejañ. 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 Pinjel lo. O, pinjel ijo. Pinjel ijo. Pinjel ijo man. O, okay. Takis, takis 300. Moses. Okay. Wāween ṇe kōn wōn tiktik eañ kōj. Eran war, eran war. O, jo, eran, o, tari, o, o, iar, jo, o, iar, nam, war. Era bren, jabren, jabren ore. Era bren. Era jabren, era bren. Okay. Okay, kaio bwe wan wan. Kije pād ikijjien bwijin. Pād ikijjien bwijin. Bwijin men. Iar ṃoktata, eh? Pisikla. Jomijik, jomijik. Iar lale ḷọk ḷe sikla. Iien warwa. Ita pen, ile iar kwaḷ. Kar sikjek ko ro, ko fiu ro, bijra. Ro ri talo tawaj. Me im mejur jaju tangwa. Alio likin kajab, alio likin kajab. Parit likin kajab. Okay. Okay. Give me your own action. But yeah. 28. What do you? Well, yeah. Hey! Kōtḷọk bwe kapin. Kōtḷọk bwe kapin. Kōn pinjel ijin. O, Sanjurok. Olo kiiō ño. Kiiō ño. Awa, sañbar wame. Loud, eh? Tik, tik. Im ekar eta, so. Ko, iọkwe ṃōn. Wōt jaltok. Wa jaltok. Jaltok ila. Iọkwe ṃōn, wa jaltok ila. Bōlbōl wa me? Bōlbōl in warre wa? Ia wōt ebbe? Warren Jabon. Please. Ipese. Eṃōj, bwe en ro. Iwasan ta? Ere. O, ere ko. Nene ta epikin tōtōk me. Ta ere ko. Ba, e. Ṃōburōr kidilọñ. E. Ijo. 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 Kab jọjọ. Kab jọjọ kein ṃōn ijo to, kab jọjọ. Jañ o in tao. Kūrtū kōḷḷọk. Kūrtū kōḷḷọk. Lo in tao. Lokaiyo. Lokaiyo. O, in tao lo. Tōr ko wi, ṃae ko ne kūtal bwe in tōpar lo. Ko wi ta ṃōk in tōpar in jemọ. Lo ba sekin ṃōn tao lo. Ṇa ijo in jemọ in. Tōr ko kūtal bwe tōr ko kūtal in buñ eo. Kūtal in buñ eo. Kūtal bwe, lo ba sekin. Karian do? Lo kasinu me. E, lo kasinu, kasinu. Mennọk ṇe tōre. Mennọk ṇe tōre. Ia ṇe wāween. O, mennọk jebta. Mennọk ṇe bwe tōre. O, mennọk rūtto kaṇ ear. Mennọk rūtto kaṇ ear. Juon ri-awe. O, rūtto awe. Ṇa tok ej mennọk rūtto awe. Ba ibir ñan tok. Tok ej mennọk rūtto awe. Kwōn eḷak idiọr ṇe ḷọk. Ba, eḷak tok kijañ. Ko pere mine. Kijañ. Ak Joseph, bok ko lear armej paak. Aran ioon to ejjab keirok. Keirok. Keilok, keilok. Keilok. Amen. Pen lo jam pen kain pen. Pen ṃaaj. Rañ, utan. Rañ, tok. Hey, my ass. Armej ko, armej ko, armej. Ur saim no sang kōṃṃan. Pida kambo. Okay. Up. Up. Oh, sis. Okay, eh? Half inch. Kilo. Kilo. O, kōpas. Enaaj jota to. To, to. Kōpas eo, ijo jañ. Ijo jañ. Ṇo bōlen juon ṃō? Eh? Bōlen ko wāto juon ṃō? Ṃō? Io. Ṃō? A juon ṃō? Eṇ troli. Eh? Ṃō ej ṃōn ko ṇe. Ilo bwilōñ an, enaaj eba en lab ṇe troli eo ḷọk. Erkōṃṃan lab. Okay, Joey. Inen, eh? Inen. Okay. Nicholas. Mej ta? O, kotoot. Ippān kōpal jok. Ping. Ping, ping. Ṃaoñ town. Ilañ ping ping tel ṃaoñ ie waad. Jebō, iwān lelā bō ko. O. Bwe eñe iar eo ba. Ping ping utan ṃaoñ bwe ej ṃōrara. Ṃōrara ping kar jota kar tiet. Tiet. Ilkakwi waad. Ilkakwi waad. Kōtaan Wiakita waad, utan kajjilel bwe ej ṃōrara. Ṃōk kar eta armej jota Wiakita waad, bwe ej abwālen pil laud, laud, laud. Oh, okay, okay. Bar waad tūktūk mejān Wiakita, bar en jen. Oh, okay. Kajjilel Wiakita waad. Ṃōṃan Poon dam, e? Ṃōṃan Poon. Poon kōn ekij ulul bwe en kak etan koloñ taan jet ak pil ṃōtañ ko, e? Jiṃwe, jiṃwe kata. Kwōlde, atikite. Ya, ya, pijikā etal, pijikā etal, ko pijikā, ko pijikā etal, ko pijikā etal, kain en tita iien. Men. Baba ko pijikā etal, ke bar tala, bur tala. Rokal. Anjọ pijikā ko bōk etal ro kwōj. Sar, sar. Sar. Okay. Ak ba, iar me bōnor kotok wa. Wa kain ko pinjel len dawa. Kain kain nel, e? Ermet line. Nañin wōr ñan dam bōk. Ha?